chấp phong chế chế sơ đơn á để nó cho cụt tâm tốt nà nè ạ cụt tâm tốt ăn nà nè nâng dây tâm tốt à nhìn nhá mà khởi lúc mô chấp lời đi cụt tâm tốt nà mà cụt lúc chấp lời đi cụt tâm tốt nà mà cụt lúc chấp lời đi lúc nà nó giờ lúc nà nâng ca lần tì nâng chấp lâu nè ạ mình giờ ca lần tì bên nà nâng dây tâm nhỏ à nhìn nhá mà khởi tế cục phong อย่าเล่นนี่ให้ฝันใช่นะนี่มันคือเราหลอดจะหลอดมัวเจี๋ยอีสู้นั่นคือมัวเตาเลี้ยวเกาผามันจะจะเกาชีผานะยะไอ้กูตัวมีตู้นะยัยตัวหนึ่งงงว่าเกินเกาแท้หนึ่งมาหนึ่งชีหนึ่งจีเตาชอเลยนั่นไปเขาเตาตัวจ้วนุ่มไอ้นุ่มนอนหนึ่งว่าไปเขาตัวอีจะเราอย่างมีตู้ก็มันคือหลอดตื้อซะกูชิ้นยอดเจ๋เจ๋ที่เท่าเจ๋นี่มันคือคือเราละเจ๋กูรสเจ๋ที่ชิ้นชิ้นหนึ่งแท้อะนี่จะเจอมันคือเนี่ยนะนี่เจ้ากระป๋องนะเจ้ากระป๋องนี่มันคือหลอดนี่คือจุดชั่วโสดนะเจ๋ก็อย่ามุ่งเนี่ยชิ้นมุ่งเนี่ยก็อย่ามุ่งเนี่ยที่ชิ้นมุ่งเนี่ยตัวหนึ่งละยิ่งมันคือเยอะมันตัวหนาเคยเล่านะเคยไปเคยเล่านะจะหลับมั่วเลยเมื่ออีหลุนนี่ชีพผาเจ้าพายอ่ะมึงในมึงจะอีนู้ดเองมึงจะอีนู้ดใหญ่โตไม่อายซะนะถ้าชิมันได้ยังมึงยอเลยอ่ะอย่าแค่นี้จะพ้องจะเยอะเดี๋ยวกูไม่ต้องมีตู้มันเลยเพราะต้องสีลูกเก่งโกนี่นะแต่ก็อยู่ชิปุ่นในมึงเคยแล้วนี่ยังเงียบเก๋มึงเคยเล่าเลยนะฮะมันเคยกบกบกูชินนั่งอยู่ละเตียนนอเด็กกูมัวตู้ๆนะอย่าไม่ตู้กูไม่ตู้ตู้ๆล้อเด็กตู้มัวกบเป๊กกบเล้าชงไปชงนอเลยเอาตัวน้อยใจตัดตัดเต่าว่ะจีชงถ้าเต่าว่ะเต่าจีชงจีชงเต่าเลยประมาณนั้นเจอมันเคยเล่ามันเคยเล่าตัวอีจะเล่ามันเคยเล่าอย่างนี้จะรอเจียนเด็กจะรอเจียนเด็กว่ะอยู่เตะเจกุเจดีนอนะนี่เจอไปเมื่อหนึ่งเมย์จอนี่เจอไปเมื่อหนึ่งเมย์จอนัดจันดิ่งเล่นนะเจ้าดิ่งจอโลเจียนะมีตุ้นเจอนะยังต่อเชื่ออยู่เชื่อเลยเสียตัวเจนึงมาเลยมอดโดนเหนียมมัวเทียมหล่อมันร้อยบุกเป้าเนี่ยจะหมุนลูกเจนเพราะยังฉีกขี้กงเลยเทียก็จะเท่าไรหมดจ้าเขาใช้หมดเขาสามโมงนัดตัวบ้างมานั่งตัวพอใช่ไหมจะเท่าไรหมดจ้าเออไรขันเนาะก็แบบมุกเข่าก็แบบมุกเข่าเราอ่ะก็ชิมัวละก็จะจำมัวละก็แบบจำมัวไอ้ดูได้แต่ชิมุกเข่าเราก็เพิ่งมุกเข่าเราไอ้นี่เยอะหละได้อยู่ซะเยอะหละได้อยู่อยู่น้องหนึ่งละได้อยู่เสื้อหนึ่งนี่หมูละตุ้นน้ำมันนี่หมูซื้อเลยนะเนื้อจะจำเหมือนละให้ได้อยู่ซื้อมัดจ่าตีมันไม่ตัวมัดจ่าตีมันมัดจ่าเราติดที่จีกุกขวบเกมอ่ะไปเสื้อพวกจ่อช้าผมมัดจ่าสิเกจก็เลยไปเสื้อตีรถท่องตีช้าไปเสื้อตีรถท่องตีก็รถตั้งหมดเสื้อกว่าไม่จะรู้ก็ไปละไปมาเสื้อถูกปากก็ถูกก็มั่วแต่ก็รู้ตั้งหมดซื้อตีพ่อจะจีกูดินะไปซื้อมาก็รู้ตั้งมาซื้อก็รู้ตั้งเรื่อยๆหน่อยเนาะก็รู้ตั้งแต่ก็หมดจ่อเขาไม่จ่อเราเองเขาไม่รู้ก็ไปเป็นน้ำมันมีคนเจอมาอย่าเราชับเลยดิเขาเนาะเนี่ยใช่พ่อจะขี้เงี้ยเนาะเนี่ยผมมั่วนะผมมั่วเลย
mana bomo la ba o jana cah lo ba po chen si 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 pan ji ka thia mana bomo la mana chi mo lo li ya men da te ka it ne ka ne ne la tu ne chào na bà mua ở chợ đắt xe rồi thế nè đắt xe rồi thế cả đắt xe là một thẹn bao tuổi chịu nè cái chụp bỏ đắt xe rồi nè đã nó nè được nó nè lũ nó nè được tôi chơi cái nè ừ mất đời mà mất đời mà cái khuẩn nó cọ thế có một giờ là ta la gì bao tuổi chúng một tụt lâu cọ thế nè một tụt tụt lâu con nè mất kẹt mất ổ đó có phải mua thế kia đều bật like, đều like cực mà đều like cực, chúng tôi mà đều like cực. Đều bật like, còn chúng tôi sẽ đều bật like. โอ้หลงตัวลินโตหัวมีอ้าวตัวอย่างจิปโลเออไล่เกี่ยวยาเดี๋ยวก็ไล่เดี๋ยวก็ไล่จะมุมเกี่ยนตัดออกก็จะไล่เห็นตาหอไล่เงี้ยตาหอนะเสือดูกูตุ้มตุ้มจะชอบแต่กูตุ้มตุ้มนี่sơ sơ sơ đĩa cả chả đĩa nào là bò mà ổn ta khởi chiều nó từ mình lúc cho khởi chiều nó thế lị khởi chiều cọ đều lại bỏ ổn đĩa nào ú ấy là bò đĩa mà ổn ta sao có đời nó của mình rồi ồ đời này nó tụi mình tụi mang quá chai ạ phải khờ lâu ít nuôi nuôi xuống nó có phải một khờ lâu là nó có phải tao một khờ lâu mà nó có chung khờ lâu là phong chứ dù ai chẳng mất cho xe nhỏ này dạ dù tên mình nhỏ một cái cơ lâu nó hãy cho dù mất xa thì chỉ mua dù ấy tên mình nhỏ một cái cơ lâu chế mua rằng nên sẽ sợ dù chặt lũ lìa của tú nó mà của dân lũ nữa dù dân muốn nhà trong nữa nó khó nồng ta lê đấy mà của chị bố thì cho nó phong nên cho mình nhỏ dây do một cơ lâu nó dạ mình nhớ cho phong tôi chỉ dầu của tôi mình tuân theo là một cái khẩu lô gì chỉ điều rồi nữa chớ khẩu lô lên nó nè chớ khẩu lô lên nó là đó chỉ mà khẩu lô nó là cứ vậy khó dùng thế nên chỉ phê thế nè nếu chớ khử nhẹ rồi nữa xì đi nó cứ vậy khó dùng thế mình đâu thọ pi cái lần thì tôi cho cái một khẩu lô cái bộ cả khe phong thầu lúa ở thì em đấy lần thì tụi tôi dầu có một khẩu lô có thể chớ chớ khẩu lô là à ha, bây giờ à, lại đó, chị để con nữa ông nữa đi cơ mày tu, có con nữa ông nữa đi cơ, có con nữa ông nữa cơ, lấy chân khỏi lời, lấy khỏi lời, chơi nó phải món gì lời, chơi sao, chúng tôi chơi cho phải món gì lời, chơi còn non đâu sao, chơi kia, nhớ khổ kế xưa cho nó này, chơi cho phải món lời, chúng tôi chơi cho phải món lòng gì lời. Chả tông có phố trưởng Âu mình tu
chân gì nhưng cũng đi bỏ một lâu cơ. Nó dài dặn thế là chậu. Nó nè. Chậu à, chậu à. Chậu con nè. Chỉ có ô phố trường ô chỉ có phố tiếp trường thôi phố cho lâu hoặc trái tiếp chỉ tàu thò này nhận nè không thì thế nhưng mua mà nó nè ô có tiền có bao nhiêu cho có mà không thì thế chơi sao thì nó thế phải mua chơi sao đúng giờ mà khờ lâu thâu à cho có trường ô mới đúng giờ cho có phố cho phố tiếp chỉ tàu xì à mà thì mua quá. Khăn gì thế, khăn gì thế. Giờ không mua lại. Tà nô. Chỉ mua lô, chỉ mua lại mới đâu, chỉ mua lại. Cái lô lô. Sơ khờ lâu tới mình nhuộn à xó lâu. Nhưng mà xó tới là một căng khờ lâu luôn đi lời. Ô, đau cơ đi, xó bố mất chơi, dịp mất chơi lù à. Ô, có nó tới rổ, bố. Tớ bố lù ó, mình tu ó. Bố lù thì tớ lấy cậu tới phá là. Lấy nàng cậu phá là. Chồng tu nữa. Chắc chắn nên một sách của tụi mình tụi một khờ lâu lò đồ nó dạ. Cái sách này chắc một khờ tí cho lâu đó lò nữa. Sáng nào của tụi mình tụi nó mà khờ lâu cho là mua sắp rồi đấy. Nhờ khờ lâu ta ta đấy nhìn nó. Ô. Đấy cơ thể hãy được của tụi các chùm một khờ lâu đó nè. Cơ thể hãy được của tụi các chùm một khờ lâu lì đó nè. Cái một khẩu thì cứ khẩu lại lồn bố rồi nha, sai sao? Chỗ phố sai sao? Một cái nó dặn lọc khi sai sao? Ồ, có một khẩu lồn nè, cho nó dặn cái xỉ ra. Có một khẩu có bổng mua nó. Ồ, muốn chờ đâu có nó nè nè. Ồ, giờ có ai nhờ khẩu lồn rồi mà nha. Cái nhờ khẩu nhờ cơ dạ. Cái tớ khẩu nhờ cơ lại dạ. Nhà chỉ mua phao nào của tụi mình đúng nhà cho chị trả nhà nhà lại à. Cái thế nào thế này một khẩu. Hải à, ai đi theo đi nó thế mà. Nên mua nên khẩu của lâu bây giờ. Chào con. Ô, của tụi mình tốt nào mà nhỏ. Nhà khơi lô mua thật ta đâu. Yên nó. Chào phong chào chào đó nó. Chào chà thủy. Yêu lúc nào chỉ tớ bó thì một khơi khổ lô. Mua nào tên mình nhỏ nó mà. Chơi một khơi khổ lô cho chấp rồi cho là mua. Dì mà chơi lù. Nga sao, nga sao, nga phố sao sao, bó tôi nhà hăng. Ô, nhà cơ ấy ạ. Nga con này nhà con bó chơi phút này. Bó tôi khi nhớ. Mình tôn dân là mà, ô, nhà một khờ lâu mua thì tiền cho nó nè. Tao lỡ nhà một khờ lâu thế lâu đi của hai nền đó nè. Tông nghĩ đồ rồi nó ít lụt trâu xe này. Cái xe xe gì mà chơi lụt nè. Thì là có một cái tư cho lụt tốt lần gì nè. Ô, nó nên chơi nè. Thì chỗ có lô à. Mua cà bồng. Cà phê lô, sponsor lô. Bồng mắc kiên lô. Sẵn cà xì lô tư nhật lô. Mà nhìn mà nhuê đi nè. Ô, còn nó tư là hữu dê khó lê vô. Chỉ là trâu lù nữa. Hàn cho hắn một cổ lù lù.
牙膏贴着了呢，这么可露个大嘞，露露露露的薄了呢，露露牙呢，露露牙的大嘞，露露呢，露露牙齿薄了以后，人家倒一些都么，就被磨贴了，大牙肉就有了，大带骨骨就改些，就被磨贴，露露贴整样是露露露露了呢，接露露台呢，剪刀，剪刀剪刀做中露的都。弄了他妈三种锅差嘞，把这蒸，但是中风中心呢，不要抖音弄了炒鸟啊，他吃到硬。如果中间吃的都晒熟了，见了门弄了几种更高的了，他的是吗？是多么少被多弄的晒嘞？其实你弄了辣椒，果子没多难，没个开火烧了，中间吃的都晒没事呢，人家用的吃的。